unis tripuri saro unis tripuri saro khana bai sidi tabu Jishu ni thani phaibai sidi jora sok phaikha kaitor phaiui tongkha toksa tongmului pungui tongbaikha tamusuk noro sisalia nokbar kuchangbo sibui phaiui tongkha bolong sikla chaui muchang tongkha tamusuk noro wansuk liya hathai hapong bo komor thangbaikha tongthai chathai bial nangui phaiui tongkha tamusuk noro khasliya hallelujah otir prasado farro phaibai sidi Jishu ni aro hake bo chungno chini right chini odikar chungno yafarnai amen